Wëllkomm hei op engem neien, äh, nee, bei engem neie Video um Team Lëtzebuerg YouTube Channel. Haut hu mer eng wonnerschéin Tinbox, och wann aner Leit dat villäicht net behaapten. An zwar vum Charizard an senger Terrakristalliséierung am Shiny. Ech mengen Charizard Shiny war schon ëmmer Favorite vu ville Leit. An deen dann nach an der Terrakristalliséierung am Shiny ze hunn ass net schlecht. An jo, mir hunn hei 4 Booster, den Charizard am Shiny als äh, Promokaart. Dann géif ech soen, leeë mer direkt lass an rappe mer déi cool Tin hei op. Wat een och nach derzou soe ka géif ech soen, Charizard ass jo en definitiv äh, gutt Deck, wou een och vill Leit spillen am, Comp am Competitive am Moment. Dat heescht, sou kéint een och säin Deck verschéinere wann een där 3, 4 dra mécht. Mee jo, da misst een sech awer halt 3, 4 Tins kafen, dat ass erëm esou eng aner Saach. Ausser et huet een natierlech Gléck, sou wéi mir haut villäicht, an mir zéie villäicht nach en Charizard am Shiny. Mee dat gesi mer elo gläich. Sou, mir hu 4 Boostern. Ech géif soen, mir ginn einfach vu lénks no riets. An dann fänke mer un. Sou, mir hunn hei den Varoom, den Mankey wou en Sprint zitt, den Magmar wéi en d'Stären am Däischtere kuckt, Nemona, Nemonas Backpack, lol passt iergendwéi, mee bon, den Primeape wéi en säi Punch engem an d'Gesiit schléit villäicht, wie weess. Dann Artazon, och eng gutt Kaart fir d'Charizard Deck, passt un sech. Dann Gastly am Reverse. Mime Junior an Professor's Research am Holo. Un sech och eng spillbar Kaart, kinnt een och an dem Deck spillen. Sou, an dann den nächste Pak. Sou, dann hu mer hei den Lapras, den Mime Junior, den Machief, den Babouch, den Kamarot, den iergendwéi hell opliicht, lol. Den Charmeleon passt un sech scho rëm fir d'Deck. Electric Generator, gutt fir déi Leit déi Elektros-Deck spillen an Elektro-Pokémon. An en Charmander am Reverse. En Barboach am Reverse an en Annihilape. Och un sech nice. E gesäit zwar mega creepy aus, sou wéi wann en dech wierklech kille wëll, mee fannen ech un sech mega cool. Sou, an eng Fire Energy. So iergendwéi ass déi Tin gemaach gi fir en Deck dozou ze man. Dann hu mer den Azugladis Park. An mir haten awer nach keen Hit aus der Tin. Dat heescht, et gëtt lo lues a lues Zäit, dass den Charizard seng Kolleege rifft. Sou, scho rëm en Charmander. En Rare Candy, och ganz gutt fir dat Deck. Tandemaus. Lol, einfach zwee Mais, wéi se Steen droen. Déck cute iergendwéi. Den Babouch. Den Lanturn. Den komesche Clive. Den Whimsicott. Armarouge am Reverse. Uh, den Pawmi am Shiny. An senger Trainer Gallery Card. Dat ass nice. An en Heat Rotom. Dat un sech mega cool aus. Mee ech géif soen, fanne mer déi Kaart besser. So, da gëtt déi direkt gesleeved. Da géif ech soen Last Pack Magic, well bis elo war dat nach net ganz déck. An enttäuscht mech den Charizard awer villäicht. So, da kucke mer mol. Den Lechonk, den Execute, den Gastly, den Ralts, de Technical Machine Crisis Punch, den Grapploct, Nemonas Backpack, den Dodrio am Shiny, dat ass nice. Gesäit esou aus wéi wann en eppes Schlechtes giess hat an him schlecht wär, lol. Den Ralts am Reverse an Professors Research am Holo. So, gëtt deen och direkt agesleeved. Sech eng nice Kaart. Mee wéi gesot, wéinst der grénger Faarf mengt een him wär schlecht. So, hu mer halt leider just zwee Hits, mee awer ass all zweete Pak en Hit, kann ee soen. Dofir dass just 4 Booster dra sinn an et huet ee jo awer eng top Promokaart hei, géif ech soen, dat ass ok. Do kann ee sech net wierklech beschwéieren. Zemools huet ee jo awer vill spillstaark Kaarten am Set, och fir déi Leit déi competitive spillen. An jo, da géif ech soen, dat war et a mir gesinn eis deemnächst hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel bei engem anere Video. Äddi!